Andorong sota mulai ibadah di hita keluarga di son perjolo mahita martangiang nahohom di bagasan rohata ganup martangiang mahita. Amin. Selamat hari Minggu madehita saluhutna di bagasan lasni roha marsaur mahita di hari Minggu sadarion marhite-hite ibadah keluarga di mana maringanan di bagasan konsistorion. Anggiat ma di bagasan lasni roha hita pasahaton pamujiota tu debata. Dung ngabongot hita tu minggu papituhon dung trinitatis nama nosoi hita asama golu di bagasan hasadaun dohot dame di bagasan Tuhani alani tasoba maibana marhite ede. Marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono dohata ni Tuhan Yesus, martua ma akan namauas male mida hati goran, ai pabosurodo nasida. Martua ma akan na ias tode, ai idaon nasida do debata. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang upangi dohami tuho sailehon matuhami to di hasitongan dohot dame asatakas hubotohami na salomo ni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Parede hita.
Atik ni debata dihita di minggu papituhon dung Trinitatis Sadarion. Ima sian Galatia onom ayat 2. Masirupan mahamu mamorsan akka nadokdoki. Ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaho na hombar tu patikmi. Amen. Mari dihita. Martangi yang mahita, ale debata nami namarasi roha jalan nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tu jolom, uhilala hami rikot do asini roham, disaluhut hami halak pardosa. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang dihalo mohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamu baun ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sai pahotma asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogoon nito di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goar munabadiai. Amin.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan di dosata. Aida nga dong ibarnii. Ay saluhu do pardosa jala hurangan maradopon nasangapon ni debata. Alayak kanaga bepitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panobusion marhite hite Kristus Jesusi. Napinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon madi debata nadigijang. Amen. Mari dehita. Hatani debata nagabe turupuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di sada Musa 32 ayat 10 tolu ro di ayat 20 sada tajahama marsikat sorin. Laos marborngit di sido ibana saborngit nai dungi di pabuak ma na sana dapot tanganna bahen sileleat tu si Esau hahanai. Tolu pulo uto panusuan rap dohot anakna 40 lobu jala 10 jonggi 20 halode boru-boru rap dohot anakna 10. Dungi ditonai ma parjoloi ninna. Polo pajupako dohot dahahang si Esau i jala disukuko naposoni se doho jala tudia doho laho jala ise napunasaon akana di jolomon. Suang songoni ditonahon doho tu napadua honi, doho tu napatolu honi, doho tu sude akkana mangadu akka pardua ani nin nama. Hatakon odeng madok hamu tu si Esau, molo tumpajupak kamu dohot ibana. Jadi tari parma si leon-lehoni di jolona, marborngin di parsaroan ianggo ibana saborngin nai. Ima sahatna, martuado akana tumangihon hatani dewata, jala na upeopsa. Amen. Mari dehita.
hati dako ma hapor siotai songon nahina tidako ni dongata sahapor seaon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tunubuhon ni si Maria na gabe-gabe asiato di parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumahon na bernit di pangguhuman di silatus na mate tarpajol la ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditondi parbadia jala ado sada huria na badia huria hatopan yala Kristen akan abadia doho dia sesaan di dosa doho dia tai namando mula mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tatangihon ma manginang berita nama ragam manang warta jemaat ni minggu tasadarion na parjolo goar ni minggu tasadarion ima minggu papituhon dung Trinitatis. Marhite topik minggu sadarion hasadaun dohot hadameon di bagasan Tuhani disuguli dohita macarikot do keharmonisan ni akan nasaha porseaon ta eahima hasadaun dohot hadameon mangadopi akka hamaolon namasa dingoluta. Napaduahon par mingguon di minggu sadarion 10 Juli 2021 tapatupado par mingguon keluarga di Bagas Taganub mamake acara na pinara deni huria obar tu arahan ni pamareta nang pucuk ni pipinata sian distrik 10-20 Kepulauan Riau. Tatangiakon ma asa toktong mahita di Bagasa kahipason na siad debatap. Napatuluhon ruas namoding. Na di hari Selasa 10 Juli na salput nunga marujung ngolu inang het dina sormin tutup umur 86 tahun na tua-tua ni keluarga te si mamora boru si hombing sian wek Judea na sida nunga gabe tanggungan ni iana konna. Na paduahon na di hari Selasa 10 Juli 2021 na salpu nunga marujung ngolu amang James Poltak Hasudungan Sibarani tutup umur 54 tahun hina baluhon ni inang je boru hutauruk sian wek Korintus. Jala di minggu sadarion 10 Juli 2021 di patupa huriata do pangapulion tu keluarga di pukul 10 wib dung sidung ibadah minggu keluarga. Pinangidoma asaro maruas ni huria na adong di wek Korintus maddohoti pangapulioni jala toktong mahita mematuhi protokol kesehatan. Napatuluhon na di hari Kamis 15 Juli 2021 na salpu nunga jumolo marujungolu inang dame maniur Riyama Sirait tutup umur 47 tahun hina baluhon ni amang PR Simanjuntak sian wek Pilipip. Napaupaton peduli kasih hinorhon ni pandemik COVID-10 sia ima nalam godang akar ruas ni huriata na terpapar COVID na isolasi mandiri di Bagas Nasida na isolasi di Galang di asrama haji dohot di rumah sakit sialani ip di minggu sadarion 10 Juli 2021 marhite-hite dewan diakonia di patupa huriata do peduli kasih tu gabe 27 halak ruas ni huriata na terpapar COVID marhite-hite na pasahaton boras 10 kilo suplemen CDR dohot susu beruang alai alani keterbatasan ni persediaan susu beruang
gabe di hari Kamis ma di pasahat tu na terpapar COVID-10 sia marhite-hite situa lingkungan Ganup. Anggiat marhitei gabe margogo jala hatop pulih kesehatan ruas ni huriata. Jala di pasahat ma bantuan peduli kasih di minggu sadarion marhite-hite situa lingkungan Ganup dung jolo di patupat ibadah minggu namaringanan di konsistori. Napalimahon pertangyangan keluarga tapatupama pertangyangan keluarga di Bagasta Ganup ima di hari Rabu 21 Juli 2021 pukul 20 WIB. Naponopon koordinasi Pakobasion Kamis 22 Juli 2021 pukul 20 WIB di Patupa Huriata do koordinasi tupar halado ni Huriata HKBP Batu Haji Lama namaringanan di konsistori ni Huriata. Riamaro parhalado ni Huriata mandohoti koordinasi. Napapituhon sumbangan pembangunan gedung serbaguna. Di Jalo Huriata do sumbangan tu pembangunan gedung serbaguna imasian keluarga R Sihombing Boru Banjar Nahor Wek Jericho godangna Rp200.000. Mulia tema di Pasat Huriata tu ruas ni Huria naung rade mangurupi pembangunan di tonga-tonga ni Huriata. Sai didongani jala di pasu-pasu debata akan nataula bahen hasangapo tu debata jalalas ni roha di hitam. Napawaluhon sumbangan pengadaan bangku Huria. Di Jalo Huriata do sumbangan tu pengadaan bangku Huria di mana parjolo sian Desman Dermawan Sitorus naposo Korintus godangna Rp200.000 tu bangku gereja. Napadoahon sian keluarga R nahampun boru simanulang Wek Getsemane godangna Rp500.000 tu bangku gereja. Napatuluhon sian keluarga Amang CST T Sibagariang boru sialagan Wek Patmos godangna Rp700.000 tu bangku gereja. Mulai tema di Pasat Huriata tu ruas ni Huria naung rade mangurupi pengadaan bangku Huria. Sai didongani jala di pasu-pasu debata ma akan nataula bahen hasangapo tu debata jalalas ni roha di hitam. Molo adong naukap roha inalahu mangurupi pengadaan bangku Huria organisada bangku ima Rp2.800.000. Napasiahon sumbangan hari raya kurban obar tu pangotak ni COVID-10 siaon jala marhite-hite hibawan sian pamareta sialani i sumbangan hari raya kurban na ikon tapasahat hian di hari raya haji gabeta cancel ma si pasahatot tai tuaka warga na dilabung ni gereja tap. Na mangihut tik-ting parhepengon boy ma tabere ngamanginang grand total parhepengon ni Huriata tu Huria mai 10.4.102.000 tu pembangunan 7.241.000 tu pusat 1.437.000 jala grand total pemasukan ni Huriata nasa mingguon 20.580.000 adong disi ralat warta amanginang ima penulisan pelean yang double tertulis dalam warta jemaat tanggal 10 sada bulan pitu 2020 sada ima pelian Wek Philadelphia 440 siap nunga masuk na di tanggal 4 Juli 2020 sada. Boy mata bereng gerakan sosial 56.500.500 poti parasian 10.850.000 Selamat ulang tahun ma dohonon nami tuaka ruas ni Huriata namar ulang tahun setok tong ma di pasu-pasu debata moliate ma marede mahita. Oh
sondo sai jodoh Tuhan. Damin di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oleh hati mamanginang di harorot tadi apala di minggu sadarion nang pe tapatupa ibadata di konsistorion dan mapakurangi akka las nirohata nang napatupa ibadah di tonga-tonga ni bagas pe dan mapakurangi kalas nirohata laho mamuji pasangapon di bata di masa ni pandemikon alanima hatanya di bata laho maragogoi ho kita di minggu sadarion ima surat ni Apostol Paulus tuhuria Efesus biddu 2 mamukas yana 10 sana sangat rodi ayat 22 tajahama margati soring songonon ma didok disi dibaheni hamu si pelebe guhian natargoar naso parsunaton digoar akka nasomal didok parsunaton na pinatuba ni tangan disibuki ingot hamu ma alai anggonuai di bagasan Kristus Yesus dohamu jala dau pehamu najuro gabe di paconok mudar ni Kristus ido hamu nuai. Ai di bagasan daging nado di loha ibana patiki ima akatona dohot aturan asa ditoppa di bagasan dirina naduai gabe sada jolma nai baru pajongjong dame. Dungi Roma ibana mamarita ho dame dihamu akan adau dame nang diaka nadonok. Asa dadabe akka pai solat manang pangisuamu akka dongan sahara jaon rap akka nabadia do jaradongan sabagas ni debata. Di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jala lam gadda gabe joro nabadia di bagasan Tuhani. Di bagasan ibana do nang hamu rap di bauli-uli gabe parmianan ni debata di bagasan toddi ido anggo sahatna di hamu manami do hotianami nah hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus perdebatan taringot hidup baru marngulu nai baru nunga mulai sian huria na parjoloi jala ido na masa di huria Efesus di dokna sida hola naka pinoparni halak Yahudi do
pino parni si Abraham do ido na pinalua. Alani pemahaman ni diluruson Apostol Paulus do tuhuria Efesus. Dipartikianon pemahaman taringot ngolune baru, hidup baru. Adong namandok marngolune baru ima molo namarisap gabe somarisap be. Marngolune baru molo dang minum alkohol be. Didok, karena tubuhmu adalah bait Allah. Allah pamatangmu bagas joro di debata. Aku dok langsung mengelusi. Kalau itu pemahamannya, maka kamu jangan keluar dong. Kamu jangan gali paret dong. Karena paret itu jorok. Tubuhmu adalah bait Allah. Gudang do halat tarela songonon. Pemahaman non buido sahat nang tuhita, nang turuas ni huria. Seolah-olah hidup baru itu memang kita dapatkan lewat perbuatan baik. Marhiti pabahenan na dingkat. Paulus mandodang marngulu nai baru janganlah di pabahenamu alai ala asini rohani di bata. Anugerah Allah marhite panobusion di Yesus Kristus di hau pinor silangi. Argado kita ditobus. Bukan dengan emas, bukan dengan permata, tetapi lewat darah Kristus. Allah akan penalua do kita. Akan ditobus do kita. Marhite asini rohai de bata. Ido mabahen, memotivasi kita mengulahon nadingkan. Ido mendorong orang percaya melakukan perbuatan baik. Perbuatan baik itu adalah buah daripada iman. Pembahenan nadinggan ima perbue ni haprosiaon. Dada asa di palua. Ai halak namanada asin rohai dewasa. Orang yang mengenal anugerah Tuhan dia berbuat baik. Dia melakukan baik. Melakukan hal-hal yang baik dalam hidupnya. Alanima marhiti turpukon ikon tahanguluhodo jangan ada di pabahenata ubay di balua kita ubay marangulu de baru kita alai marhiti asini rohani debata. Amanginang Apostol Paulus madok diturupukon. Alani bohado ngulu ni halak nau majalo ngulu ni baru. Bagaimana hidup orang yang sudah menerima hidup baru. Oma neng jamita di mingguta sadarion. Na parjolo sahali Apostol Paulus madok ikom mangulu di bagasan dame. Dia sapul putih dok dungi Roma ibana mamaritaho dame di hamu akanadau dame nang nadonok. Ia datang dan memberitakan damai sejahtera kepada kamu yang jauh dan damai sejahtera kepada mereka yang dekat. Amanginang, ini menarik sekali
kalau dibahas di zaman revolusi industri yang keempat ini, 4.0, atau ada yang mengatakan 5.0. Sekarang amanginang nuai gay balik do. Nadau bui diperhatikan alai nanonok gabi kurang diperhatikan. Ima efek kecanggihan nuaingon. Tak akui do tak persoalan benuaing dau manang jono nda. Karena informasi yang sangat canggih ini. Tapi persoalannya nahuberek kami orang yang dekat itu kita tidak mau peduli lagi. Kita peduli dengan orang yang jauh. Paulus madokon diturpukon ikom mangulu do saling memperhatikan, saling peduli. Jalan ido natapatupa di minggu sadarion. Marhite koordinasi ni perhalado jala tapasahat tu inang ketua dewan Arab doho sude seksi dewan diakonia menjalo persetujuan jala mengeksekusi ulaunon laus nasida hadir patu-pahu. Kepedulian memperhatikan orang yang terpapar COVID-19. Menyemangati nasida. Odo neng patu paota. Tidak saling menghakimi. Dan saling menghukumi dan tiki nabi. Au molo di telepon ruas ni huria amang positif dohami. Saya selalu memberi semangat. Ayo semangat. Semangat dulu. Pasti sembuh. Jangan down, pasti sembuh. Dan semua orang yang saya tahu terpapar, saya coba telepon. Untuk semangat, semangat. Sehat dui. Dakonai. Saya tidak pernah katakan orang kamu terpapar COVID. Tidak. Ayo kamu tidak kena kok. Amang situah bedo. Nang COVID ih. Flu biasa dui. Molo flu. Mago do parang yang goan dikuro. Ayo. Sembuh itu. Dan semampu saya memberikan apa solusi. Satu hari mau telepon situah bidang. Sehat mainang saat tadi. Adong tikim roho alap ubak sejabu. Atau udah budari jam 7 alas